5 munud o'r gêm wedi chwarae. Ryan Reynolds ar gig gornel i'r ymwelwyr y peniad gan Sam Jones. A mi o'na gyffyrddiad gan Edwards ar y postyn gosa. Joel Edwards yr ymwelwyr ar y blaen. Ryan Reynolds yn codi'r gig gornel i fewn i'r cwrt. Sam Jones ar peniad ymlaen. A Joel Edwards yn y fan ar lle. Phillips ar gig Caerdydd i'n ddofn i roed pwysau'r Absalom. Nath o gymryd i amser yn y fan yna ar bel y cael ei chlirio ddi ar y llinell gan CJ Craven. Wel am smonach yn y cefn. A Celyn Absalom. Ond mi roedd o'r bwysau ar ei amddiffyn i hun yn y fan yna'n gwbl fi angen. Chwarter awr o'r gêm wedi chwarae. Ben Wyn ar tafliad hir ac Alec Mwdimo yn amseru i rediad i'r dim. Mae'n gyfartal ar gair Castell. Lee. Canfod Ben Hughes at Reeves. Elliot Reeves. Alla greu lle am yr ergyd Reeves yn dal i fynd. Elliot Reeves! O, nac i gol! O, am gol gan Elliot Reeves. Ath o heibio i 4 neu 5 o amddiffynwyr. Chwip o gol y Fflint wedi bod ar ei holi o 1 gol i ddim ar y blaen o 2 gol i 1. Tafliad cael ei gymryd yn gyflym dyma. Elliot Reeves ar ergyd. O mae hyder o'n uchel. Elliot Reeves. Yw funud neu 2 ar ôl roed y Fflint ar y blaen. Mi oedd hwnna'n brawf i Celyn Absalom. Phillips. Ar gig Caerdydd y gwynt y tu ôl i honna. Thorn i fewn amdani! Ond i honna drosedd yn ôl y dyfarnwr. Wel mae hwnna yn ddadleuol a deud y lli a gwthiad yn ôl Mr Richard Wright. Harry Owen. Reeves a'i lygad ar y bel fel ac oedd Joel Edwards. Mae'n tasgu at Ben Hughes yn edrych i ryddhau Darren Stevenson. Mae Ben Wyn ar y postyn pella. Stevenson yn ôl at Phillips gosod y bel ac yna'r peniad i lawr gan Ben Wyn. A mi oedd angen yr arbediad gan Celyn Absalom. Griffith Morgan Mond at Isaac Lee. Lee, rei pwysau ar i amddiffyn i hun, bel cael ei dwyn gan Sam Jones. Mae Ryan Reynolds yn y canol. Mae Lewis Rees yna hefyd, dyma Liam Walsh, codi'r bel at yr ochr bella. A mi oedd angen yr arbediad, mae dal yna i'r myfyrwyr. A'r dyfarnwr yn gweld trosedd. Mae blerwch yn y cefn gan y Fflint. Mae fe ddylia'r Met wedi manteisio yn y fan yna. Mi oedd angen yr arbediad gan Jack Fflint. Ond y drosedd yn achub y tîm cartra. 7 munud o'r ail hanner wedi chwarae. Lewis Rees ar gic gornel. Mae pawb ar y llinell gol y rei pwysau ar y golor! A dyna sut mae hwnna wedi mynd i gefn y rwyd. A Lewis Rees fydd yn hawlio'r gol. Unioni'r sgôr yma ar gair Castell. Mae'r gwynt yn chwythu tuag at y gol yna. Jack Fflint o dan i hi. Ac oedd yng nghefn y rwyd y Fflint 2, Met 2. 10 munud o'r ail hanner. Ben Wyn ar tafliad hir, mae rhydd yn y cwrt unwaith eto ac i gefn y rwyd! Jack Thorne oedd yna ar y postyn gosa. A 2 funud ar ôl i'r Met union i'r sgôr. Mae'r Fflint yn ôl ar y blaen. Owen. Ben Wyn gosod ti. At Jack Thorne. Just gweld yr hediad ar yr ochr bella gan Jake Phillips. Na chi, bas gan Thorne. Phillips! Mi agorodd i fel y môr coch i Jake Phillips. Craven. Gwaith da fan hyn. Cyfle am yr ergyd gan Ffwmpa Mwandwe. Anelu am y gornel ucha. Yna Joel Edwards. Fofana. Ond dyma Craven yn edrych am Ryan Reynolds! O, mi gafodd afal arni. O, i ben yn i ddwylo Ryan Reynolds. Croesiad am groesiad gan CJ Craven y capten.
A mi oedd angen yr arbediad gan Jack Fflint. Ryan Reynolds ar y gic rydd i'r Met. O, Joel Edwards. Cyfle am i ail o'r gêm. Da ni mewn i'r 10 munud ola o'r 90. Jake Phillips. I gyfeiriad y dynion mawr i gyfeiriad Harry Owen. Bale yn tasgu at Jack Thorne. Dyma Ben Wyn. A mae yna ddigwyddiad yn y cwrt. A mae'n ei gic o sbotyn. Mae Mr Wright yn pwyntio at y sbotyn. Mae yna ddigwyddiad yn y cwrt Cosby. Mae yna Gerdyn Melyn i Griff Morgan. Mae o'n angrediniol. Yr eilydd Josh Jones sydd ar cyfrifoldeb i'r Fflint. Celend Absalom sydd yn y gôl i'r Met. Jones. Mi ath y golwr y ffordd iawn, ond o'na ormod arni gan Josh Jones. Na siawns fod y bedwaredd gôl yn sicrhau'r triffwynt i'r tîm cartra. Evans. Saudi. Fofana. No, Saudi'n cadw'r bel ar dir y chwarae. Lonergan. Disgyn at Walsh! O, arbediad! Am arbediad! Gan y golwr o'r ergyd gan Liam Walsh. Gôl gysur fysa hi di bod, a ni di chwarae 3 munud dros y 90.